Bapa dini nabdab jagat. Tusing ja ada lén unduk bapa nabdab jagat dini di Nusa Dawa. Kaduluran ban wali. Bapa nyén mara prasida nabdab jagaté dini di Nusa Dawa, di subané ngaturan wali. Jani bapa mangadan. Nah, ento anggon bapa dasar ngemangang guminé dini adan né apang tusing nu madan Nusa Dawa. Dini ucap jagat Bali. Sawiréh baan wali bapa prasida nabdab guminé dini, ento mawinan jani dini ucap jagat Bali. Nah, lanjut. Tegas iku. Apang paman nawang kasukseman kruna Bali ento sujatiné mateges wali. Wali dasa gumi Bali. Dini kocap jagat Bali, sawiréh jagaté dini dasarin bapa baan wali. Wali taler kocap yadnya. Paman, yén limbakang bapa buin kasuksmanan kruna wali ento mateges yadnya. Yadnya jagat Bali. Yan yadnyane suba katur aja olih kramane di Bali, nah, ento anggon ngajegang jagat Bali. Tegas Bali, kukuh sida. Nah, ento mawinan kruna Baline masih mateges bala. Bala mateges kukuh, kukuh ngajegang agama. Bali kukuh sangkan wali. Napi mawinan jagat Bali teguh kukuh? Ento tusing ja ada len sangkaning panjaké. Setata ngaturang wali. Sané katur. Inggih sané mangkin titiang jagi ngaturang indik pikobet, ngaturang yadnya ring singgih Maha Resi. Oh, piye nih? Wénten panjak ngrengeng. Sané panggihin titiang ring pakraman, ring kalaning panjaké ngaturang yadnya wénten sané ngrengeng. Tekuli ganjang banyak. Tepuk campur siap. Siap di warung darat. Lewat dah. Ada itu turun di budi. Ipun ngrengeng maosang béa sané katelasang kanggén numbas sahananing srana yadnya sané makéh gati. Ucap Uripun taler maosang méweh gati. Méweh minakadi ngamargiang titah agama Hinduné, napi malih ngamargiang dresta jagaté iriki ring Bali. Pinggan itu macet. Pinggan yang macet kan hilang. Cara cak ini dong. Resi Markandya Mawu. Agak ada darah. Loh, coba besuk. Inggih, maduluran antuk kenyem manis. Ida Maha Resi Markandya raris nyawis indik pikobet di panjak mayadnya. Mas Kumambang. Itu kan beluung. Beluung. Kena cekak lanjut ini, gitu. Ih, macet ya. Iya, kali nah. Ini rencana. Ini ada dua nih. Mijil. Nah, Paman, Paman sisian bapa ajak makejang. Paman idup dini di gumine tur prasida maan merta anggon bekel idup. Saking suecan Hyang Widi. Paman maurip dadi jatma tur maan merta, tusing kaentus sangkaning pasuecan paican Ida Sang Hyang Maha Kawi. Paman patut matur suksma Nah, sawiréh mertané ento pican Ida, nah, Paman patut nyenapang ngaturang suksma tekéning Ida Hyang Maha Kawi, masadana ban yadnya. Nah. Gita Panca Datu sampun. Inggih para pamiarsa maka sinareng sami. Wantah asapunika sampun aturang titiang gita sané mamurda Panca Datwa. Kawit wastan jagat Bali. Saking cerita Panca Datwané puniki, kucap kanggén wit mawinan jagaté iriki mawasta Bali. Ngiring pundut tekekang. Titiang raris mapinunas ring Ratu Ida Dané sinareng sami ngiring pundut tekekang suksman critané puniki. Mangda jagat Bali ajeg. Pinaka pangaptin titiang wantah asiki inggih punika mangda jagat Baliné ajeg werdi kayang kawekasan. Kirang langkung. Sinampuri. Ring sajeroning titiang ngaturang critané puniki, pradé wénten atur titiang sané nénten manut, titiang nunas agung sinampura. Ngiring puputang. Sineb antuk Parama Santi. Inggih sané mangkin ngiring puputang jantos iriki tur maka wasananing atur sineb titiang antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.